Edmond Clément étudia au Conservatoire de Paris avec Victor Varro, et fait ses débuts sur scène à l'Opéra-Comique en 1889. Vincent dans Mireille. Il y reste premier ténor jusqu'en 1909, apparaissant comme Ottavio, Tamino, Almaviva, George Brown, Fra Diavolo, Gérald, Des-Grieux, Werther et Hoffmann, entre autres rôles. Il a également pris part aux premières représentations de Le Juif polonais de Camille Erlanger et Hélène de Camille Saint-Saëns, et chante dans les premières parisiennes de Falstaff et Madame Butterfly. Il a également chanté à Bruxelles, Monte-Carlo, Madrid et Londres, mais il n'est jamais apparu au Royal Opera House, Covent Garden. Les États-Unis lui firent signe, et il a rejoint la brochette de chanteurs au Metropolitan Opera à New York, où il a joué en 1909 à 1910. La concurrence de la voix de ténor resplendissante de Enrico Caruso l'accablait, et il n'a pas été réengagé par la direction de la Met. À New York, il a gardé sa voix dans l'équilibre en prenant des leçons de Frédéric Bristol. Il a ensuite chanté à Boston de 1911 à 1913, au Boston Opera Company. Le public de l'Opéra de Boston l'a admiré pour son vocalisme élégant, sa diction exemplaire et sa présence sur scène élégante. Bien que sa voix n'était pas très étendue, il a été considéré comme l'un des principaux Roméo et Don José de son époque par la force de sa musicalité. Au cours de sa carrière, il a également enseigné le chant en privé. Il compte la soprano Marie Sundelius. Parmi ses élèves, Clément retourne en France lorsque la Première Guerre mondiale éclate. S'engager et blessé, puis réformé, l'Amérique l'a entendu à nouveau au cours des années 1920 quand il a voyagé outre l'Atlantique, pour des concerts et des récitals. Ces dernières années ont été consacrées à une semi-retraite en France. Il donne son dernier récital à l'âge de 60 ans en 1927.